Lambandi Beron Sandal University Directly Lambang City Lago Missionaries na paring natuto matanda Sorot tagi ng directly ba paring aduga susandala matandi sandala ba insinjari Adugumlaba December ki tarik kuntra ki lona ba ahingda kadang manpan tu mahale macikol da aroi ban gahin tarik saba tamthira ba kuki militian sing adugi namong da patik cara mulai sing aduna khud han bang namdaroi da ba lokuna ba mo na pura na naro da sabit mega nomai na pahat wa na aduna awai na kotha pikra thau ba khudimagna aroi ba ikai kumna ba utsuna amadi khun mungau ni ba volunteer ani Kogi laigi jaba athoba kogi Jansbon gi lairon janaba gi akoi laihum jaga du da koi ji ahum sida lairaga koi naijaraga leire hui naksalae laidiba jaga si lairon jangadaba jaga si sida gi kakhlaga akoi gi ahum si so koi si ahum sida lairon jangadaba jaga si yorkadaba ni aduga lairon jaliba jaga siga ilap lamdana kogi Jansbon laikidaba du sigi uriba mathakta laiba si akoigi sing sidani jaga sida agi sing ko apokka jaga si sidani tap thamadana margi laikidaba jaga du kadang na laikidaba jaga du da akoigi athoba Jansbon gi athoba Jansbon na akoigi mayamna ikai khumnagadoriba jagadu mafamsi losalae hujik aduga anangai duna lei kirimba akoigi sira lei akoigi sinau mayam ma tulna ko mayam su akoi mafamsi leire mana leirun jangadaba jagadu losalakle hujik athoba Jansbon athoba hujik mafamsi losalakle
Let's go,